Palayo lagi sa ko pa. Dito sa Davao eh, sa Esterin na sa po. Ba 1,000 ma'am? Sige. Thank Adrian. you po. Adrian. Ano more po? Adrian, go to tita. Donkey. Aray ko. Donkey the Great. Na. SM yun, sa Watson's daw. Magamit. Pag ako ba? Oh, go. Doon harap kay at tita. Oh, yan. Oh. Kana, oh, kana, day ka na rin. Ngayon kayo, oh. Ah! Kamao na yung kagabi, gisnap. Oh. Kana, kanting ko naman siya mo dula. Adrian, come here. Come here, Adrian. Come here, Adrian. Sus, Diyos ko. Diyos mio. Harap dito kay tita. Ah, nanay, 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 nanay. Nabalintong. Asa pa kayo sa ganito? Asa pa dami sa magamit day? Dughan. Natagan para ba ito sige pangutana nga mag-appeal daw o ano? Ya, tigidig, tigidig, tigidig. Ya, tigidig, tigidig, tigidig. Ya, tigidig, tigidig, tigidig. Ya, tigidig, tigidig, tigidig. Ya, tigidig, tigidig, tigidig.